Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katunino nga nagikan sa Dios sa satuyang Ama, asin keso Krisong kagurangnan, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang liwat sa misang ini, iranin niyato sa mahal na Diyos, ang satuyang mga kahagadan. Siring kang babaeng kanina, na nagsuko, sa likod kan sa iyang pangangaipo, dahil na disganar, alagad padagos, na nagrani sa kagurangnan, tanganing hagadon an sa iyang mga, ang kaumayan kan sa iyang aki. Matugang, akontaan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kita, na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal Pisal ako, ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa endo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako, kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles and Santos. Asin sa endo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kaguranan, mahera ka, kaguranan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kaguranan, mahera ka, kaguranan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marayan buo. Inuumaw mi ika, rinorokyaw mi ika, pinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kakurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamay. Kakurang na aking buktong Yesu Kristo, kakurang na Diyos, kodero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, mairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Kasama ang kagurangnan, kasama lang ka.
Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulosaan kaladman, kan pagkamot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumuot sa imo, sa gabos, asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaot. Huli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Siring ang sabi kan kagurangnan. Utubaan katanusan, gibuha ang kasuriputan, taharani na ang sakong pagligtas, maabot na, asin ang sakong ihahayag na ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan. Tanganing maglingkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin magi siyang surugoon. Ang gabos na nag-uutob kan sabat na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan. Dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi. An sa indang mga tinutong na atang, asin mga sakripisyo, mag-aako sa sakong altar. Taan sakong harong, aapodon na harong nin pamibi, kan gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Kaagayon kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa toan sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga an sa imong dalan, sa gabos na nasyon an sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Mag-ugma asin magkurahaw ang mga katawuhan. Tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan. Hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanusan, asin ang katawuhan sa sagaina ang tabayanan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos. Matakot sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Ang ikaduwang babasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ngunyan nagtataram ako sa Indo na mga hentil. Sa sukol na ako apostol sa mga hentil, iginagalang ko ang sakong paglingkod. Tibaad lamang mapainom mo ko ang sakong lahi. Asin sa siring maligtas ang iba sa inda. Takon an pagpalayas sa inda, pakipag-ulian kan kinaban, ano daw ang pag-ako sa inda, kung bakong buhay hali sa mga gadan. Tadai mababawi ang mga biyaya asin ang pangapudan kan Diyos, tasiring nakamuka ito, nagsuwail sa Diyos, alagad ngunyan nahirakan huli sa saindang kasuwailan, siring man sindang ngunyan nagsuwail sa pagkaherak na nakamtan nindo. Tanganing sindaman ngunyan maherakan. Talinaom kan Diyos ang gabos sa kasuwailan, tanganing ang gabos maherakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga runa nin Tiro asin Sidon. Uya, sarong babaeng Kananeya, nagluwas sa teritoryong ito. Nagkukurahaw na ansabi, kay raki ako kagurangnan, aki ni David. An aki kong babae, makuring sinasaniban ni demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos as nakiulay sa iya na ansabi, subulan siya ta nagkukurahaw sa hurihan ta. Nagsimbag siya, day ako sinugo, kundi sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Si babae nag-abot, nagsasamba sa iya na ansabi, kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bakong magayon, nakuhanon ang tinapay kan mga aki, asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo kagurangnan, alagad ang mga ido, nagkakakanman nin mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kan sa idang mga amo. Dangan nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakula ang sa imong pagtubod. Mangyari sa imo, sosog sa buot mo. Asin na umayan ang aki niyang babae kan oras na ito. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matuko po ang gabos sa paghinanyog kan humili. Diyos maray na rambrag po kaninyo ngamin. Magayon po ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog ngunyan na pagkaaga. Na minsan, ini ang mga sitwasyon na kung sa'y nagtatao sa tuya, nin kusog sa tahaw kan sa tuyang makadipisilan sa pagkabuhay. Sarong klase nin pagtubod na nagsasayuma na talikudan ang mahal na Diyos o kaya iwasan ang mahal na Diyos. Siguro po ini ang pinakaurog na leksyon sa tuya na mahihinag nyo, makukuha sa Ebanghelyo. Sabi kayan, a faith that refuses to let go of God. Ini pong babaeng Kananeya, sarong ina na nagsasakit dahil ang sayang aki, pinag-aalihan ng maraot na espiritu. Sinasabi po na ang pagtios o pagsakit kan sarong aki, minsan doble sa namamatian na pagsakit kan ina. Kaya, di po kita mangalas na ginibo kang inang ini ang gabos na paagi, tangani sa nang marahay ining sa iyang aki. Asin siya nagkurahaw, namimibi, kagurangnan aki ni David, mahera ka, o kahiraki ako. Alagad imbes na kasimbagan, an sa iyang madangog. Silensyo po, silence ang sa iyang inabot. Mayong simbag na itinaos si Jesus. Siguro kung nagsabing dae, mas maray pa kaysa itong day kasimbagon kan sa imong kaulay. Garuman sana pong pagsayuma sa iyang kahagadan. Gabos po kita nakaka-eksperya kan siring, lalo na sa pagpangadji. Nangangadji kita, pero minsan garumayong nangyayari. Halimbawa, nagpapangadji kita na paumayan kita o ansatong namumutan, pero minsan
Sa paglipas kanwang aldaw, imbis na marahay, lalong naglalala si Helang. O kaya, na pinapangadyitaan sa tuyang aki, na magtultol, alagad lalong naglalala ang sa iyang problema. O kaya nang mga ngadyi kita para sa tuyang pamilya, pero lalong naglalala ang pag-iriwal sa pamilya. O kaya minsan na mangangadyi kita na mabaguan sa tuyang nasyon. Pero imbes na mangyari iyan, halos naglalala ang sitwasyon. Yan ang mga kabaliktaran minsan na sa tuyang namamatean. Kaya ang haputa, kagurangnan, nagdadangog ka po. O kaya hinihinanyog mo po ang samong mga pamibi. Digdi po sa Ebanghelyo, ining babaeng Kananeya, nagtutuklo sa tuya kang hararom na katotohan. Ano po iyan? Na ang silensyo ning mahal na Diyos day nangangahulugan na absensya o kawaran o bakong pagiging presente nin mahal na Diyos sa satuya. Silence does not mean absence. Iyo po. Silence does not mean absence. Totoo, dahil nagsimbag ang kagurangnan sa iyang kahagadan tulos-tulos, baka alagad dahil ang Diyos nagbaya sa iya. Katunayan, sa Ebanghelyo, ang babae lalo pang nagrani kay Jesus. Sa pangduwang beses nagkuraho siya, kagurangnan, kahiraki ako. Magayunon pong pangadyi, halipot na pangadyi, daing kapaliwanagan, basta nakimaherak siya sa mahal na Diyos. Simpleng kahagadan, simpleng tataramon, tulong tataramon. Dahil siya nagsuko. Kaya ining pagkakataon na ini, masabita na sinusukol ning kagurangnan o pinagpuprobaran ang sa iyang pagtubod. Pero nahiling tadigdi sa babae ang sa iyang pursigido asin mapakumbabang pagrani sa kagurangnan. Katunayan, sa pangduwang kahagadan kang babae, ang simbag ni Jesus, dahil maninigo na ang mga kakanon kan mga aki itao o iapon sa mga ido. Garo imbes na tataramon ning konsolasyon an akoon kan babae, pero ini ang sayang tataramon. Ta sabi baga ni Jesus, ako na padigdib ako sa pagtipon ka mga nawawarang aki kang Israel. Garo sinasabi ni Jesus, day ka man kabali sa banwaan in Israel. Ano ang karapatan mo na maghagad? Pero ang simbag kang babae, maski mga tada kang ido, tada kan mga aki, kinakakan man kan mga ido. Digdi po na naantig ang puso kang kagurangnan. Digdi po nagbilib ang kagurangnan sa klase kan pagtubod kang babaeng Kananeya. Kaya sabi ni Jesus, babae, dakulaon ang sa imong pagtubod. Mangyari siring sa imong kahagadan. Kaya sa pagkakataon na ito, sa madaling sabi, narahay itong sa iyang aki. Namumutan ng mga tugang, paano niya to masasabi na dakula ang pagtubod kay ining babae? Bako ning hulita, nasasabutan niya ang gabos. O nasasabutan niya kung ano ang kabutanin mahal na Diyos. Ang sayang pagtubod, dakula, dahil siya nagtiwala maski day niya nasasabutan ang gabos.
Ini po ang klase ng pagtubod na kaipuhan ta sa mga panahon. Ngunyan, bako po itong pagtubod na simpleng nagsasabi, kagurangnan, matubod ako, kung sisimbagon mo ang sakong pamibi, tulos-tulos. Ini ang klase kan pagtubod na nagsasabi, kagurangnan, maski day ko po nasasabutan ang gabos, matiwala po ako sa imo. Maski day ko pa nahihiling ang kasimbagan, padagos akong magpapangadyi, mag-aarang. Maski ika po day nagsisimbag, maski silensyo, magdadanay akong harani sa saimo. Ini po ang klasikan pagtubod. Igwa po ning sarong istorya, igwa pong sarong ina na igwang sarong aki, ang sa iyang aki, luway-luway nang nagrarayo sa simbahan. Permi siyang nakikibarkada sa mga maraot na grupo. Kung ang sa iyang ina, pinagsasabihan siya, naaanggot siya. Sarong aldaw, sinabihan niya ang sa iyang ina, sabi niya, Mama, day ka magpaparaistorya sa kuya, manunungod sa mahal na Diyos. Habo ko nang madangog na nagtataram ka sa sakuya, manunugod sa mahal na Diyos. Siyempre, nakulgan ang ina. Pero sinabi kang ina sa sayang aki, okay, aki ko, dahil na ako maistorya sa imo manunugod sa mahal na Diyos. Pero sisiguraduhon ko na dahil ako mauntok sa pagtaram sa Diyos para sa imo sa pagpangyadji. Sabi kang ina, day ako mataram sa imo manunugod sa Diyos, alaga day ako mauntok na magtataram o makikiulay sa mahal na Diyos, manunungod sa imo o para sa imo. Kaya, Burubanggi, bago siya maturog, pinagpapangadji kang ina na ini ang sa iyang aki. Minsan nagpapangadji siya na may paglaom, minsan nagpapangadji siya nin pano nin luha, minsan pagpangadji na ang simpleng masasabi niya, kagurang nantabangan mo ang sakong aki. Taon ang luminipas, minsan naghahapot na siya kung talagang ang Diyos nagdadangog sa iya. Siring po kang babaeng Kananeya sa Ebanghelyo, day siya nagsuko, day siya nagpundo sa pakikiulay sa mahal na Diyos. Padagos siyang nagtiwala, asin padagos niyang namumutan ang sa iyang aki. Alagad sarong banggi po, pakalipas ning halawig na mga taon, ang sa iyang aki nagbalik. Nagtukaw sa taid niya asin nagsabi, sabi niya, Mama, pwedeng ibahan mo ako sa aga na magsimba. Asin ang ina nagpuo ng magluha. Sabi kang aki, tano ta nagluluha ka ma? Kinaputan niya ang kamot kan sa iyang aki na ang sabi, dahil sabi niya, sa halawig na panahon, nakikiulay ako sa mahal na Diyos para sa imo. Asin ngunya nabanggi, ngunyang kumapapatutuuhan, na padagos na nagdadangog an kagurangnan sa sakuyang hararom na kahagadan. Ini po ang bunga kan pagpamibi. Siguro po sa halawig na panahon, kadakol kitang ipinapangadyi, pwedeng ang satong aki, ang satuyang agum, ang satuyang magurang, o ang satuyang amigo asin, amiga, halawig na panahon kita nagpapamibi, alagad minsan na mamati ta na silensyo ang langit. Ang Ebanghelyo nagtutuklo sa satuya, day kita magsuko. Pwedeng tulos-tulos day ta nahihiling ang resulta kan sa tong pagpamibi.
alagad makakaasa kita na sa tamang panahon, itatao sa tuya ning kagurangnan ang satuyang mga kahagadan asin pamibi. Di kay puhan na halawig na pamibi, ang simpleng halipot na pamibi, mapakumbaba, pursigido, sinasabi ta, kagurangnan, tabangi kami, tabangi ako, tabangi ang sakong pamilya. Dai magsuko sa pagpamibi dahil sa tamang panahon, iwawaras ng kagurangnan ang dapat, ang bagay na para sa susog sa tong kahagadan, susog sa kabutan kan sa tong kagurangnan. Amen. Tindog po kita sa pagpahayag kan pagtubod. Makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurahanan ta. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo. Nilik sa mga gada, ang kasungal daw, sa buhay liwat hali sa mga gadan, suminakahat sa kalangit niya. At tutukaw sa too, Diyos amang makakamhang, ale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na habang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibining banwaan. Sararo sa pagkamot, masarig kitang magdulok sa Ama na dai nagsasayuma sa anuman na pag-arang nagikan sa pusong may pagtubod, ang simbag, kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maging dalihigan, kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod,
Malikayan niyato ang pagkabaranga, huli sa pagkaungis asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahahadet asin napupurisaw sa salud kan sa indang kaakian. Dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nagaataman sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman sa saindang langit non na eerokan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamabutan mo na magkasararo ang gabos na tao. Gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipukan kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kisayman. Uri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kwas hindong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Ako akagurangnan an samong mga atang, nahuli ka iyan, nahaman ang mga mamuraway na reribayan. Tanganin kaming nagdudulot kan mga tinaumo, magkanigong sa imo man sana mag-ako. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos na nakakaligtas. Kami dani as minsan sa magpasalamat sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan. Nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagkadiyos. At ang ani itinagama mo, ang bulong sa samo mansanang pagka magagadanon. Asin kon ano ang ikinapahama kan mga nawara. Iyuman ang ilintas mo sa inda, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya anukbo ni mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan. Nag-uugma sa tubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbot mo na makasanong sa inda. Ansang matingog sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi. Ang kaguraanan, Diyos nin mga ukbo, Diyos nin mga ukbo, ang langit asin daga, pandukan si mong kamurawaya, O sana, sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan, O sana, sa Kagurangnan ni kanagadang banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakin niya sin tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuhan niya maning kali sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na sabi, magako ka mo gabos sa maginom kaini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindana na tipa na papabuloson, para sa Indo asin para sa dakol, na pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibunin do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo kaguranan, ipinapamareka niya mo, pagkabuhay mo liwanag.
Kaya kami nagrorondom ka sa iyong pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanaw kasi dugo ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo. Girom na makagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasay ang pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Keraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na akan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mo nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang samo kakanon sa arualda, itaong mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nakakasala sa buyan, sinare kami pag-arasa sugo, kundi agawa kami.
Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyamang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Siring man ang kamurawayan, Yesu Kristong kagurangnan, ni ka nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, as ipapagkanig ko na siya mapatuninong as magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace. Nagpaparakan mga kasalan kan kinaban. Aeraki kami. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kang makasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Lagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, panunin pagpapasalamat. Mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa moyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, ang sa imong grasya padagos na nagsusupay. Heso Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kang krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo. An henerasyon nin mga kapadean, relihiyoso, asin mga laiko na nagtukdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa jubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay, nadurungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo, sa mga hobenes na iyo ang paglaom, kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bakusan ang pagirumdom kan mga nakalipas, kundi maging borabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggostya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ininin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Huli kaning mga sakramento, kagurangnan, kaming nakasumaro kay Kristo, mapakumbabang nagpapangangayo-ngayo, kansa imong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaaban, magkanig ang makisumaro sa iya sa langit, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom, siring sa nasabi sa kapinoonan, igawa po kitang second collection para sa padagos na proyekto, pagpakarhay, pagmantinir kan sa tong simbahan. Padagos po ang pagbisita sa mga barangay, kan imahen, kan sa tong mahalaina niya sa Senyor de Peña Francia, asin Divino Rostro. Siring man digdiginigibo ang mga instalasyon kan mga SKK coordinators sa mga barangay. Ini po sagkod Agosto 30 asin ang nobinaryo mapuon na sa Pizza 2 kan Septembre. Ngunya na Sabado sa pagmauot na magdakol ang bukasyon sa pagpadi asin pagreliyoso igwa po ning pagtiripon ang mga vocation coordinators sa bilog na ringkonada sa mga parokya kan bilog na ringkonada, yan po gigibuhon digdi sa tuyang parokya sa Sabado, pamibinyato na maging mabunga ang nasabing pagtiripon. Nagdadangadang na po ang Peña Francia bilang pag-andam sa selebrasyon kan Peña Francia, ang mga padi sa Cáceres, igwang pagtiripon, nagigibon sa Basilica sa Pizza 1 kan Septembre, alo na Martes, huli kayan, Mayo po nin misa pagkahapon, sa nasabing aldaw, iyan po ang pag-transfer kang imahin kang Divino Rostro gikan sa Basilica, pasiring sa Old Peña Francia Shrine. Kasabay dyan ang assembly as in recollection kan mga padi.
And then siring man, ang bilog na September, iyo po ang inaapod na season of creation. So, sa maabot na aldaw, i-anunsyer ta po ang mga aktibidades nato bilang pakisumaro nato sa pagpreserbar kan kapalibutan asin pagmantiner sa kan sa tuyang kapalibutan orog na po na liwat nagdadangadan ang panahon kan mga bagyo asin kalamidad dapat maging andam po kita sa siring na mga okasyon. Ano ba niya gigibon sa pagkatapos kan misa sa nobinaryo, kaya pakidara na lang po sa opisina ang return slip or intention bago kan mga aldaw kan nobinaryo sa kumuwan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro. Ngunyan po, inaalok itong mga nagseselebrar kang kumpleanyo, magrani na po digdi sa inutan para sa bendisyon. Tindog po si mga, magtindog na po ang gabos, asin si mga birthday celebrants, magdigdi po sa inutan. Bendisyon para sa mga nagseselebrar kan kumpleanyo. Diyos, Ama, kaglalang ning gabos na sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay sa iyong pamilya. Sangkuban mo sindakan sa iyong presensya, sa iyong grasya, tanganing padagos silang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring man sa diyang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon kailangan. Asin ano man nakatibaadan tanganin danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan anama, sinanaki asan ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.